Mohanpurni Siminao gong bai warjagwi thwi tisa khe sak dukhu mankha Lolit Debbarma mungwi hukbar khlainai Tiprasa, umor bisi 70. O koktwma kasui phaikha sangrong salo phungo Mohanpurni Simina Bhuban Chaudhary Para amchaio. Koktwma rwgwi sawi mankha, hukbarni samung khlaina thangwi achomsa bolongni gong bai warjakha Lolit Debbarma. Bini kami wngkha Bhuban Chaudhary Parao. Salbrumni hai khe sangrong salni phungo Siminani simi 3 kilometer hai hakchalo tongma Bhuban Chaudhary Parao baithangni bwlwngo samung khlaina hwnwi thangmani Lolit Debbarma. Aphruno bolongni gong maknwi phaiwi achomsa bono war phaikha. Gong bai warjakma yagulo nokni borokno kokdukni bisingtwi sahorkha Lolit Debbarma. Koktwma manwi thangsogwikha nokni borok. Yagulo Lolit Debbarma no thwisacharo wngjak halogo Katlamara sakhamnogo tubukha, aroni Lolit Debbarma no Aguli GB sakhamnogo refer khlaijakha. GB sakhamnogo sak naijagwi tongo Lolit Debbarma, hai hwnwi sakha nokni borok. দোতলায় গেছে, বাগানে গেছে, আমরা বাগান এখানে আছে, নতুন বাগান করে, 1200 বাগান আছে, এখানে দেখবার লাগিয়ে গেছে, এখানে ওই কামড় দিছে। কিয়ে কামড় দিছে? হ্যাঁ? কিসে, মানে কিয়ে কামড় দিছে? Tamsing kamo. এটা কি ভাল্লুক আছিল? হ্যাঁ, ভাল্লুক, ভাল্লুক আছে। আচ্ছা, এটা কি বাড়ির পাশেই নাকি? না, বাড়ি দিয়ে কিছু দূর আছে। এই, পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছে? আমরা মানুষের ফোন করছে বাড়িতে, বাড়িতে ফোন করলে আমরা জানছি। আচ্ছা, আপনারা গিয়া কি অবস্থা পাইছেন ওনারে? হ্যাঁ, কামড় দিছে, দেখছে আমরা যাইয়া, মানুষের তুলে আনছে। কয়টা ভাল্লুক আছিল? দুইটা আছে, ভাল্লুক বলে দুইটা আছে, দেখছি না, আমরা তো জীবনে দেখছি না ভাল্লুক। কোন জায়গাতে কামড় দিছে? পাওর মধ্যে। এখন অবস্থা কিরকম? এখন তো অবস্থা তো খারাপই। প্রথমে কোন হাসপাতাল নিছে? কাতলামারা হসপিটালে। তারপর? আবার এখন জিবি আনছে। নাম কি ওনার? ললিত। ললিত কি? ললিত দেববর্মা। বয়স কত? 70-75 বছর হয়েছে। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি? আমরা তো বাড়ি আসলে ভুবন চৌধুরী, এখন তো দেখিয়া বাজে আছে। ঘটনাটা কোন জায়গাতে হয়েছে? এখানে আছে পুরান বাড়িতে। ওই জায়গাটার নাম কি? হ্যাঁ, ভুবন চৌধুরী বাড়ি। ভুবন চৌধুরী। সেটা কি সিধাই মোহনপুর এলাকা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। Gong bai warjagwi tabuk GB sakhamnogo kwlaijak Lolit Debbarma. Lolit Debbarma gong bai warjagwi yakung rogo kwsa chajak. Tabuk Agartala o no national level ni rwngmari nadi India ni top edtech platform Physics Wallah. Kwtal jora ni educational center tabuk phaikha Agartala o no. Tabuk no puila Tripura ni rwng swrwngnai rok JEE tei NEET amjokmung ni bagwi phatar haste o thangya kwrwi Tripura haste o no national level ni batalaiwi mansinai. Physics Wallah Agartala Vidyapith o student rok doctor, engineer wngna muchungma imang nukthani o rwng kwrwng phwrwngnai rok bai chubamung, lam phunukjakmung, kokbiti tei joto swngmung rokni phiyokmung mannai. Physics Wallah Agartala Vidyapith bahai khe kubuni slai juda, oro tongo strong institutional experience gwnang expert teacher tongo, salo damchar special doubt resolution rwjago, jesa jorao phano revision ni bagwi record video lecture rwna sep tongo, kwtal jorani technology gwnang educational infrastructure tei smart classroom, regular testing, result analysis tei competitive environment, national level exam ni jugalwi mungo well organized. Kwrwngsao no joto institutional tongkhor mano. Physics Wallah Agartala Vidyapith bai kwrwngdi Tripura ni student rok national level ni coaching center bai baksa kaham swrwngmung tei batalaimung jugali mannai. Admission chengwi se rwjakha, class dakti no chengnai, baksa batch pungwi se paikha, hakhe kwrwngdi Physics Wallah Agartala Vidyapith bai. Nikuma Physics Wallah Agartala Vidyapith, Nagarjala bus stand, Bordowali, Agartala, Tripura, pin code 799003, contact number 9311023818.